Unshackled, freedom from the spirit of bondage. Ti kalikagom dito yung mensahe ket ipaawat na kada tayo no kasano ti pandakaimas wenno pandakananam tayo dayjay pandakawayawaya tayo manipod ti pandakaadipen. Madal tayo dito yung manipod ti taga Roma Kapitulo 8 versikulo 12 aging ganat 17. Ngem sakbay nga maimas tayo dito nga panakawayawaya manipod ti panakaadipen. Ket masapol nga iwaksi tayo dagiti kadena ti napalabas nga nakaibawedan tayo. Irugi tayo dagitoy babaen ti sarsaritaen ti taga Roma 8:15. Taga Roma 8:15. For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption by whom we cry out, Abba, Father. Ta saan na kayo apagbalinen nga dipen ti lasag ti espiritu nga inted ti Dios kada kayo? Saan na kayo met apagbutngen? Pagbalinen na kayo ket di nga anak ti Dios, ket babaen ti pannakabalin ti espiritu, umawag tayo ti Dios ako na tayo, Ama o Amak. Kumararag tayo man paingo muna. Apo Espiritu Santo, madaydayaw ti sao ti Dios. Sika kadi o Apo iti mangidalan kadaytoy nga mensahe. Ken mangpasingked kadagitoy a kinapudno para kadagiti amin nga dumdumngeg. Iturong mo kaditi puso dagiti makangeg. Tapnon awaten da ni Apo Jesus nga Dios ken Ari nga mangisalakan ti kararwada. Ikararag mi amin dagitoy tinanggan ni Apo Jesus. Amen. Madlaw yung nga indakdakkel ko ti panakaisurat ti English version. Gaputa ti focus dayto nga bersikulo ket jay sao nga spirit of bondage nga saan nga naipeksa jay Ilocano version. Ti kayata sa wen jay spirit of bondage ket isuda dagiti napalabas tayo nga nalaad nakababain, nasaem, nakaut-ut-ut, nakabutbuteng. Nagmarka dagitoy ti lagip tayo. Sanda amapunas nupay no kasano ti panagkalikagom tayo nga iwaksi ida. Agsubli-sublida. Awan ti tao nga makaibaga nga awan ti napalabas na ngay lemlemeng na. Ket usaren ti sairo dagitoy nga lagip tapnon takawen na ti ragsak mo. Pengdan na ti panagkontentom wenno pagtuuken na tapanunot mo nga mga pektar ti agdama nga relasyon mo ti pamilyam. Gagayem mo agraman pay ken Apo Dios. Sinot makayasping ti kasasadyo kadagitoy. Di kay kadikalikaguma ti makarukat ti napalabas. Denggen tayo ti kunati umuna nga Pedro 5:8. Umuna nga Pedro 5:8. Agsalukag kayo, agsipot kayo, agdakdakiwas ti diablo a kabusoryo nga kaslalyon nga ngumernger nga agsapsapol ti alununan na. Nanipod pa'y dinaisalakan tayon kana Apo Jesucristo. Dayjay dati nga apo tayo nga sa iro ket patuloy nga umipos-ipos kada tayo tapnon mapasubli na tayo nga adipen ti bason. Iso nga masapol nga agsalukag tayo nga manglisi kadagiti gagem na. Kasano ti panangusar ni Satanas ti napalabas mo tapnon dadaelen na ti agdama nga kinatal na ti biag mo? Muna ket isubli na ti lagip
dagiti sa wenno ut-ut ti biag nga napadasan tayo ti napalabas. Mabalin nga pataod ti pupusay ti ipatpateg tayo ti biag, pannakairurumen wenno pannakaabuso ti sabali, wenno panagsina ti agasawa. Ket no saan nga aglunit dagitoy nga sa ut-ut ken sakit tinakem, bagbagkaten tayo dagitoy dadagsen ti biag tayo ket pait ti biag laeng ti marikrik na tayo. Pukawen na tinamnama ken nananay a panagragsak tayo. Daytoy ti makaigapo nga sumagmamano kada tayo ti saan nga makaduras ti pammati tayo wenno lumammiis ti relasyon tayo ken Apo Dios. So nga kasapulan nga makarukat tayo kadigitoy nga kadena ti napalabas. Tay tao nga agbibiyag ti napalabas ket tuok ti sagabaen na iti agdama no diagannan. Kakabsat kahit mo kadi nga isubli na ka nga kontrolen ni Satanas, babaen ti panangidukit na ti napalabas. Saanen kakabsat, saan tayon nga paadipen ken ni Satanas. Putulin tayo kuman, amamimpinsan ti koneksyon tayo ken kuana, gapu tani Apo Jesus ti agtagikwa kada tayon. Paniknakan daytoy ti sumaruno nga bersikulo. Revelation 12, versikulo 10. Wenno paltiing ti ket nga sa uwen ti Lucano. Kalpasan na, nangeg ko ti maysa a napigsa at timek sa dilangit, kinunana, dimtengen ti panangisalakan ti Dios, ti pannakabalin na ken ti pagarian na. Ipagbigbigen ni Kristo ti turay na ti sangalubungan, tanapagtalawen, kita nyo din na highlightan ti yelo, tanapagtalawen sa dilangit ti sa iro, nga mangidardarom kadagiti kakabsat tayo ti pammati iti aldaw ken rabii ti sangwanan ti Dios. Kayat na asa uwen nga napagtalawen ti sa iro kakabsat. Ni Kristo isunan ti agturay ti biag tayo. Isu nga sapay nga ipalubos mo nga agtultuloy kapay nga paadipen. Adda tayo ti agdama nga lugar tayo ken Apo Dios gapu ken Apo Jesus. Nirukatan na tayon. Isu nga di tayo kumaipalubos nga al-lilawon na taypay ti sa iro, babaen ti panangidukit na kadagiti palabas tayo. Agyaman tayo ket di ken ni Apo Jesus nga babaen ti ipatay na ijay krus. Ket dimtengen ti pannakaisalakan tayo, ken pannakarukat meten manipod ti basol. Anya nga rod ti aramiden tayo itan, kakabsat. Kasano ti panangimas, wenno panangnanam tayo, ti pannakawaya-waya tayo, manipod ti pannakaadipen, nga impaay ni Apo Dios? Diyo mo na nga aramiden tayo, ket agbyag tayo, babaen ti Espiritu, ken paksyaten tayo ti tarigagay ti lasag. Kuna di taga Roma 8:12 aging gana 13. Ngarod kakabsat, adda pagrebengan tayo nga agbyag, ngem saan nga kas ti panangidalan ti lasag. Kakabsat, naalayo kadi ti sasauwen daytoy nga bersikulo. No agbibiyag tayon ken ni Apo Jesus, masapol nga agbyag tayon babaen ti panangidalan ti Espiritu nga saan ket di nga ti panangidalan ti lasag. Nga nusuruten tayo ti pagayatan ti lasag, ket maimpyerno tayo, nga no iwaksi tayo dagiti dakes nga aramid tayo, babaen ti tulong ti Espiritu, agbyag tayo ken ni Apo Dios. Ti biag tayo akas Kristiyano,
ket inaldaw-aldaw nga gubgubat ti tarigagay ken lasag, ken nga agbasol, ken ti espiritu nga agkalikagom nga sumurot ti pagayatan ti Dios. Ti sairo ket tuloy-tuloy ti panang sulisog na kadatayo. Isu nga kasapulan ti sibubukel a panangisuko tayo ti biag tayo ken ni Apo Hesus. Gaputa saan tayo nga kabailan nga paksyaten ti tarigagay ti lasag, babayan ti kabukbukudan tayo abileg. Kasapulan tayo kakabsat, ti bileg ti Espiritu Santo nga nilaeng Apo Hesus ti makaipaay. May ikadwa, paidalan tayo babaen ti Espiritu. Gaputa anak tayo ni Apo Dios. Basahan nyo dito kunana dito Roma 8:14. Anak ti Dios dagiti idalan ti Espiritu Santo. Babaen laing ti panangidalan ti Espiritu kadatayo nga mabaelan tayo ti mangpaksyat ti tarigagay ti lasag tayo. Isu nga masapol nga kangkanayon nga agkapet tayo ti Espiritu, gapo ta ti tunggal maisina tayo kankwana, okasyonan ti sairo nga guyuden na tayo nga isubli kankwana. Denggan tayo man ti sasaw ti Proverbio 3:5-6. Agtalek ka ti Apo, ti amin na pusong, di ka agtalek ti pagarup mo nga ammom. Laglagipem ti Apo ti amin nga aramid mo, ket isurunan to ken ka ti rumbeng adalan. Makitam ti sasawen na kakabsat. Jay Espiritu ti Apo nga agtataeng ken ka ti mangisuro ti rumbeng adalan ken manglisi ken ka wenno mangpaksyat kadagiti dakes nga tarigagay ti lasag nga makaibungro kadatayo. Laglagipen niyo nga jay laeng pagsayaatan tayo ti pangiturungan ni Apo Dios kadatayo. Isu nga ditay ko maliplipatan nga aramiden wenno ditay ko maliplipatan nga aramiden na digitoy gapo ta anak na tayo ni Apo Dios. Kas imbasak ti bersikulo 14 itay. Kas tamet laeng ti direksyon na sasawen ti Isaiah 42:16. Idalan kunto dagiti bulsek at taok kadagiti dalan adidapay nagnagnaan. Pagbalinekto alawag ti sipnget nga ayanda. Pasayatek to dagiti lasong-lasong adiso. Aramidek dagitoy nga awan duwa-duwa. Nagsayat ket din nga manggigan nga iturong na tayo ni Apo Dios ti pagsayatan tayo kakabsat. Ket ti maikatlo nga addang aramiden tayo. Laglagipem ti agbiag akas adopted nga anak ni Apo Dios. Kunadit nga Roma 8:15. Ta saan na kayo apagbalinen nga adipen ti lasag, ti Espiritu nga inted ti Dios kada kayo. Saan na kayo met apagbutngen? Pagbalinen na kayo ket di nga anak ti Dios, ket babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo, umawag tayo ti Dios a kuna tayo, Ama o Amak. Ti ka Paris dayjay ket tay Father, Abba, Father. Maysa kadagiti napipintas nga napasamak idinsuko tayo ti biag tayo ken ni Apo Hesus, ket jay panagbalin nga kameng ti pamilya ni Apo Dios. Kuna di bersikulo, kita nyo jay, pagbalinen na kayo ket di nga anak ti Dios. Maysa kadagiti kalawlawan nga bersikulo nga pakasarakan tayo kadetoy a kinapudno ket masarakan ni jay Juan 1:12.
John 1:12. Jay English version ti basaan tayo kakabsat. Ta nalawlawag ngamin. But as many as received him, to them he gave the right to become children of God, to those who believed in his name. So, saan da ang nagbalin nga anak ti Diyos kas tigagangay nga panakaipasngay ti tao, kunana jay Lucano, ta ti Diyos a mismo ti amada. Kasla napimpintas manen ti panakaisarita jay English version na. Kitaan tayo mat na jay taga-Epeso. Taga-Efeso 1:5. Ingkadengen ti Diyos ababaen ken Hesu Kristo pagbalinen na tayo nga anak na. Daytoy ti pagayatan ken panggep na. Kakabsat, agbibiyag kayo kadi nga kas adopted nga anak ni Apo Diyos ti estilo ti panagbiag mo itata. Ken amuyo kadi nga adda met dua nga klase ti ama nga pagpilyam. Jay amam sa dilangit nga mangiturong ken ka ti biag nga nanayon, wenno ti sa iro nga mangiturturong ken ka ijay impyerno no maisurot na ka ti panang sulisog na. Jay San Juan 8:44 kunana. San Juan 8:44. Anak na kayo ti Diablo nga amayo, ket kayatyo atungpalen ti pagayatan na. Mamapatayen manipod ididamo, ket pulos adina kanunungan ti kinapudno. Taawan kenkwana ti pudno. No gulbod aramiden na laeng ti natural kenkwana, tasigod nga ulbod ken ama ti amin na kinaulbod. Ken no da dua klase ti ama, adamet dua nga klase ti anak nga mabasa tayo ita Biblia. Ket umuna nga mabasa tayo di adda ti San Mateo 13:38. Ken so isarunok to di umuna nga Juan 3:10. Kuna di San Mateo 13 versikulo 38. Titalon ti lubong, tinasaya tabukel isuda dagiti anak ti pagarian, dagiti ruruot isuda dagiti anak ti managdakdakes. Kunamet di umuna nga Juan kapitulo 3:10. Tinalawag a pakaigidyatan dagiti anak ti Dios kadagiti anak ti Diablo isuda itoy. Saan nga anak ti Dios ti siya sinuman a di agaramid ti naimbag, wenno di agayat ti kabsat na. Kakabsat nalawag ti sarsaritaan ti Biblia. Sino ti pilyem nga amam? Ken anyamet nga modelo ti anak ti kayat mo nga suruten. Agaramid tay kuma ti naimbag. Agbiag tay kuma nga kas pamilya ti Dios nga mangsurot ti pagayatan na. Babayen ti panangiwaksi tayo kadigiti tarigagay ti lasag. Babayen ti panangidalan ti espiritu kada tayo. Ti maikapat nga aramiden tayo ket ti espiritu a mismo ti mangpaneknek nga anak tayo ni Apo Dios. Basahan tayo di taga Roma 8:16. Makidanggay ti espiritu ti Dios kadagiti espiritu tayo amang ipakaammo nga anak na tayo ti Dios. Itanta na ibilang tayon nga kapamilya ni Apo Dios. Ket rumbeng laeng nga isurot taymet kuma ti pampanunot tayo nga sumina kadagiti saan nga nasaya at nga dati nga panagpampanunot tayo. Tapnon ti espiritu nga agtataeng kada tayo ket pabarwen na ti kinatao tayo ken pampanunot tayo. Salakniban na tayo ti
panangguyod ti sa iro kadatayo, nga agsubli kadigiti napalabas tayo. Saan kuman kakabsat, takabarbaron ti kinatao tayo. Ti Espiritu Santo ti arig birth certificate tayo kani Apo Jesus. Nga isut ag tagikwa kadatayo. Nga isut paggapuan ti pigsa tayo, nga pakaigapuan ti panakisina tayo kumameten, kadigiti na ilubungan nga estilo ti panagbiag. Kastamet nga no agrigat tayo, wenno masulisog tayo ti kalaban, addan pagtarayan tayo, nga pagpaisalakanan, awan sabali no dini Apo Jesucristo, nga Diyos ken manubot tayo. May kalima, may karika nga umawat ti bendisyon ni Apo Diyos. Kuna di Roma 8:17, agsipod ta anak na tayo, tagikwen taito, dagiti iduldulin na bendisyon nga agpaay kadagiti tattao na. Makipagtagikwa tayo tumet ken ni Kristo, kadagiti indulin ti Diyos nga agpaay kankwana. Tano may iranod tayo ti panagsagaba ni Kristo, may iranod tayo met ti dayag na. Makipagtawid tayo ti kayat nga sa uwen kakabsat. May raman tayo, may iranod tayo kadigiti ipatawid ti Diyos Ama ken Apo Jesus. Sino kada kayo ti maragsakan na makaamamo nga adda matawid yo? Basaan tayo detoy ibagbaga ti taga Galacia 4, kapitulo 4, versikulo 4 aging ganat 7. Taga Galacia 4, versikulo 4 aging ganat 7. Ngem idi dimtengen ti tumutup a tiyempo, imbaon ti Diyos ti mismong anak na, imay anayanak ti babae, nagbiag babaen ti linteg, dagiti Hudyo, tapno subbuten na dagiti adda ti babaen ti linteg, ket agbalin tayo nga anak ti Diyos. Tapno maipakita nga anak na kayo ti Diyos, imbaon na ti Espiritu ti anak na iti puspuso tayo. Detoy ti Espiritu nga umawawag iti Ama, wenno tay Abba, Father. Narod, sangkan nga adipen, no di ket maysakan nga anak. Ket gapu ta anak na ka ti Diyos, ited na ken ka dagiti amin nga adda kenkwana, nga ipatawid na kadigiti anak na. Kakabsat, no ammom nga adda maawat mo nga nabalor nga tawid, nalabit apaktaran na ti kinaragsak ti agdama nga disposisyon mo di ngamin, hangka nga nakamisuot no adda namnamaem. Ti panangsirsir matam ti masangwanan ket napnuan namnama iso nga nalawag tarupam no kasta ti marikrik nam. Amuyo kadi nga arig na tayo ulila ti detoy nga lubong idi nga miinapon na tayo ni Apo Dios babaen ken ni Apo Jesucristo. Imbukbuk na ti adu nga bendisyon kada tayo babaen ken Kristo. Inkaryan na tayo ti biag nga agnanayon babaen ken ni Apo Jesus, inikan na tayo ti kalintegan wenno pribilehyo nga mangawag kenkwana ti Ama, Abba, Father. Nagimbagket din ni Apo Dios kadigitoy nga impay na kada tayo. Praise the Lord. Ket kas panggibos, imuna tayo ti panunot tayo dagitoy nga kinapudno. Adda kada tayo ni Apo Jesus, kabarbaro ti kinatao tayon, iso nga saan tayo nga ipalubos nga guyuden na tayo kuma nga agpaatras ti sairo. No adda ken ka ni Apo Jesus, naisupsupadi ka nga tao. Benditado ka, you are blessed, kuna ti Ingles.
Gaputa titawid mo ken Apo Dios, babaen ken ni Apo Jesus, maibilang kanto kadigiti sumabat ken kuana, ken may tanok kanto into nagsubli ditoy daga. Isu nga di mo ko maipalubos nga makaruskos ka nga agsubli ti dati nga biag mo kamsa. Dakkel ti mapukaw mo no isukom ti tawid mo, gapulaeng tanaabak ti panunot mo kadigiti panangublag ken ka ti sairo. Kakabsat, alaen tayo daytoy ko mga gundaway nga agbabawi tayo kadigiti basbasol nga nangadipen kada tayo. Di tayo masigurado ti panawen nga kaadda tayo ti rabaw ti daga, isu nga seryouswam kadia ti relasyon mo ken Apo Dios. Tadi tayo mo no kanuntot panagparang tayo jay saklang na. Lagipen kanilista tayo digiti naglabsingan tayo kuma tinapalpalabas. Ken no anya digiti nangadipen kada tayo ngagsubli-subli. Kitagpakawan tayo ken Apo Dios. Ken pagbabawyan tayo at tumunggal may sa digiti nangibawid kada tayo. Tapno pugsaten ni Apo Dios ti kadena anang balod kada tayo. Iti kasta ket marukatan ken mawaya-wayaan kayo. Lipate mo digiti basbasol mo. Takuna ti Biblia ijay Salmo 103 versikulo 12-13. No kasano ti kaadayo ti laod manipod daya. Kastamet ti kaadayo ti pangikabilan na kadigiti basbasol tayo. Kasyan ti ama digiti anak na. Kastamet ti panangaasi ni Yahweh kadigiti agraem ken kuana. Kakabsat ko nga dumdumngeg. Kalikaguman ni Apo Dios nga rukatan na kayo. Tinapalabas ket kasla leksyon laeng apagadalan. Ngem ni Apo Jesus laeng ti makaipaay ti pudpudno nga waya-waya manipod tinapalabas tayo. Kumararag tayo man sakbay nga gibusan tayo detoy nga mensahe. Manangasi ken managpakawan nga Dios. Isukumi ti biag mi ken ni Apo Jesus. Pakawanem ka di Apo dagiti basbasol mi. Tanlikodam mi dagiti dakes nga aramid mi ket lipaten min tinapalabas. Awaten mi ti panmakawam mo. Agraman pa'y ti sagot mo nga baro biag. Isukumi ti biag mi ken ni Apo Jesus. Nga kas Diyos ken manubot. Ket agbiag kamin para ken kuana. Tinagan ni Jesus ikararag mi amin dagitoy. Amen.